Wel, yr arwr gwleidyddol mwyaf I fi, dwi'n meddwl, ydy Gwynfor Evans. Fo oedd aelod seneddol cyntaf Plaid Cymru erioed, nôl y 1966. Mi oedd o yn berson arbennig iawn, mi oedd o'n arweinydd y blaid am flynyddoedd maith. Ac roedd bobl cyn iddo fo gael ei ethol yn deud, neith Plaid Cymru byth ennill sedd yn San Steffan. Felly peidiwch â gwastraffu amser efo Plaid Cymru. Ond mi nath o ennill sedd, a mi nath o gwrth brofi y bobl hynny, a mi nath o andros o job tra bod o yna hefyd yn siarad fyny dros Gymru. Felly mae o'n sicr a mwy na thebyg i'r rhan fwyaf o de Plaid Cymru. Mae Gwynfor Evans yn ffigwr allweddol. Dwi'n meddwl bod Dafydd Wigley hefyd yn arwr gwleidyddol I fi. Mi fues i'n gweithio I Dafydd Wigley, fues i'n lwcus iawn. Yn 1999, adeg ymgyrch cynta y cynulliad erioed pan oedd y cynulliad yn cael ei sefydlu am y tro cynta roedd Dafydd Wigley yn arweinydd Plaid Cymru a mi dreulion I fus yn teithio gwmpas Cymru cychwyn peth cynta yn y bore gyda cynadledd i'r wasg gwneud cyfaliadau teledu a radio wedyn yn ymgyrchu ar y stryd yn cnocio drysau, stondinau yn y trefi ac yn y blaen ac wedyn yn y nos ond na question time neu pawb a'i farn neu rhaglenni fel yna cyfarfodydd cyhoeddus ond I gyd I blino'n lan ond oedd Dafydd yn dal I fynd ac yn pwysio ni mor frwdfrydig mor egniol felly dwi'n meddwl Dafydd Wigley a Gwynfor Evans sy'n ni gorfod dewis sy'n ni'n deud Gwynfor Evans dy'r arwr a Dafydd Wigley'n ail agos